Matthai thawngṭha dal 26 cang 26 in cang 30 tiang. Zanriah an ei lio ahcun Jesuh nih changreu kha a lak i thla a cam dih in a cheu i a zultu kha a pek hna. I lak u law ei u, hihi ka pum a si tiah a ti. Cun hrai kha a lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim dih in annih cu a pek hna i, Nan dihlak in ding u, hihi ka thi a si. Biakam fehternak thisen, sual ngaihthiamnak ca i mi tampi ca i thletmi cu a si. Hihi kan chimh hna, ka Pa pennak chungah nanmah he a thar in ka ding ṭhan hlan tiang hi mitsurhang hi ka ding ti lai lo, tiah a ti. Cun hla an sa i Olive tlang ah khan an kal. Zapi nan thlacam piaknak thawngin Ashuchin kong America i va chimnak thlaruk chung khualtlawnnak vialte a tlam a tling a tluang dih. Kia hmunmar phak chung zongah si ve khat hnih cu ka ding nain ka zaw lo, zawt lo tein ka hmunma hi ka hung phan kho. Cun khika hmunma ah khin state pakua pakua ka va kal kho i Khrihfabu 23 ah caan ka va hmang kho i cuticun ka cawlcanghnak cu a si. Hi America i ṭhutdir hi a nuam ngaingai. A ruang cu an ram a ṭhat lengah khin khika hmunhma a va phanmi kan hawile hna hi kan Lai miphun hawile hna hi Pathian rak hngal tuk i Pathian an duh tuk i anmah sin i ṭhutdir hi an nuam tuk hringhran. Hi khika lei an va phak ah khin a Pathian zong nih a rak kawl hna ti hi keimah pumpak zong ka hmuhmi cu a si. Tampi an lung aa thleng, tampi Pathian an duh. Hika lei tu siherh an si cang kan si cang. Hika lei ah siherh lo ding cu kan um ve bantukin a tam hna cu siherh ding lawng te hin tia lei nih khin hmuhmi cu kan si. Hi anmah sin i cawlcangh si tikah hin lunglawmh ngaingai awk si. A nuamh zong kha a nuam ngaingai ti kha cuti zong cu vun chim ka duh. Cun America kong hi chim cu ka tim lo nain minute pahnih hrawng te vun chim ning law khika hmun pa khin ram ṭha a si, ram ṭha a si bantukin ṭuan ding a tam, zuamcawhnak a tam i kan fanu kan fapa hna hi an rethei taktak. Nikhat ah suimilam pali lawng itmi zong kan tampi. Kannih kan ruah hna nak cun kia hmun ma an va phan i sui kung le ngun kung lakah an va ṭhu diar i an duh an co rua ti kan ruah a si lo. An rethei taktak, an hmu ve ko, an hmumi zong tampi kia hmun ma ahcun khuasaknak ah sang ve cu cu a cawlcangmi a si. Hika lei ummi zong nih an kan kua lo e ti kha zai hmu tuk ding si lo. An sining te hi anmah caah khan ram ṭha si caah tampi a tlam a tlinnak zong a um ve. Khi an kut cung i khat i an ṭuanmi a hleimi hun kuat ding khi tam an ngei kho ve lo ti hi philh ding lo hi cu te zong cu vun chim duhmi cu si. Khika hmun ah an sining hi hika lei i kan ruah deuh hna ning he khin aa khat lomi zong hi tampi a um ve. I cucu an kal dirhmun cu a si. America hin Fund a kawlmi hi kan tam tuk. Keimah kum lo hin minung 20 bak kan i tong. Indiana ah hin pakua kan i tong. Voikhat te bak a um. Cucu an re thei tuk. Mi ho hi kal a si ti cu rang kun a man tawng i an kal cuma rih. Cucu dirhmun an si tikah hin an lungre thei ngai Khrihfabu zong hi cuticun ka hang cuma ve ko ti kha cuti zong cu langhter ka duh. Hi tutan kan hun kalnak ah Suichin kong kan chim i a Suichin kan unau kong hi tam nawn te study hun tuah chap ṭhan i keimah zong nih hika hmunhma zong ah hin a ka hun chim manh lomi te zong khi ummi cu zong cu chim kha ka lung a um ngai nain hmailei caan sual ṭhan tikah a sui chin sining kong kha ka hun chim ṭhan te lai. Hi tu zingka hi cu kan zapi Bawipa za le a ni cak Bawipa za le kha chim kaa timhmi cu si. A sui chin kong kan va chimnak ah khan an sining tein ka va langhter. An sining tein ka va chim i cu an sining an hmuh tikah mi tampi an thinlung chungah rian a ṭuan i a sui chin i zeitindah an lakah rian ka ṭuan khawh chinchin lai ti hi an ruat cio. Cheukhat cu mithi tla an ummi hna zong kha an um hna. Cuticun mission ṭuan duhnak thinlung cu an ngei. Pathian an rak hngal i mission ṭuan duhnak ah cu van a kawlmi cio cio hmanh hin mission lei kalmi cu an kan hmuh dan hi a thluang deuh. Cucu hika lei hmai i an ṭhutdir cawlcangh ning cu a si. Hi kan ṭhutdir chung vialte ah hin an Ashuchin mission ca an thawhmi hi cazin ka tuah i ting 270 a si. Hi ting 270 a si. Kan pulpit cung zong ah vun chim ka duhmi cu US lei in Ashuchin ca hun a kut hun samhmi Ashuchin mission ca reh theimi an zapi cungah nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha cu zong cu hika mah ti zong hin an cung zong ah lunglawmhnak chim ka duh. Atu zong ah hin live in a zohmi tampi an um. Atu dawtku pa siasan bik lian cung zong hin lunglawmhnak hi chim ka duh ngaingai. Tiang hmun ma kan va phak tikah khin hika nih kan i pumhmi kha kan rak pum zungzal ve. Tuni ah na thawngṭha chim lo dah solo sa ho dah ni pum ti kha kan rak hmuh dih. Hika i khua kan thlak i tin a hun thlahmi hi khika lei khan cun zan kan rak zoh i cuticun ramchung ram le a kan pehtlaihtertu pakhat zong a si. Hi dawttu pa cung zong hin tampi a lunglawmnak ngei. Hmailei zong ah hi bantuk in hin kan Khrihfabu nih karh chin tu in hin hi bantuk media le rianṭuannak zong hi thazaang kan pek ding cu a si. Hi tu lio a zohmi zong tampi tu cah an cung zong ah khan a lunglawmnak ngei ti kha cuti zong cu vun chim ka duhmi cu a si. Hi Pathian nih khi hmun ah khan an lung hi a rak kawl hna i an thinlung chung Pathian nih an beng ngai tahchunhnak ah hika hmun pa i khika ka bawmh lio zong ah a hung phanmi cu pawngto zong ka hai thawngṭha chim kha zeitluk in dah a nun i thlen. Cun lunglawmhnak kan member chung ah ka hmuhmi pakhat cu Saicung hin a lung aa thlenmi zong hi si. Florida hin ummi a hlan i amah nih chim ke mah tu zun mi um lai lo ti. Vawlei cung zun bik ka tal ve lai timi zong ha cucu Pathian an hngal i Pathian an duh khawh in khawh si tu in missionary kan kawl piak u tiah a ti. Hi cucu dirhmun cu a si. Kan nih cio zong kha lunghah lo te ti khan Pathian nih pehtlaihnak ka hlan cio ding kha an sining kong he pehtlai in tlawmpal te vun chim ka duhmi cu a si. Tuni cu vawleicung hmun zakip i ummi zumtu tam deuh nih Bawipa zanriah kan hmanmi a si i cucaah cun Bawipa zanriah kong te hi Bawipa zanriah kha sullam ngei deuh in kan hman khawh deuh nakhnga ding caah hin ti kha timhtuahnak he thawng chim kaa timhmi cu a si. Mi tampi nih Bawipa zanriah i a kenmi a sullam hi tampi an hngalh i kan member chungah hin Bawipa zanriah a tlaihchan Bawipa zanriah hman kha a duh bak a duhmi tampi zong an um ti hi kan hmuh i a sullam ṭhiṭha zong hi a fiang ve lomi zong cu tampi cu an um ṭheo lai. Tahchunhnak ah thlacam tete kan kal ahhin a cheukhat hna cu Bawipa zanriah caan lio caan ahcun tarmi cu tarmi tarpa cheukhat cu kan i pum ko lo i biakinn lei kan zoh timi hna zong an um. Hi Bawipa zanriah kan kal tawn hin cu lakah dam ko i aa pum kho lomi zong cu kan tampi ṭhiamṭhiam. Hi cucu a cu karlak i karhlang cu kan si. Judah mi nih hin kum khat ve khat tlolh lo bak i an tuahmi cu Lanhtak Puai a si. Lanhtak Puai cu khuazeika hmun an um paoh zong an tlolh lo. Jerusalem ah an ra i an rak tuah. Egypt sal an taannak in Pathian nih a chuahnak hna kha philh lonak ding caah tuahmi a si i an ca i a rak biapi tukmi puai a si. Cu ahcun Bawi Jesuh nih amah ca zong a hmanung bik ni le caan khua a phan i cu ahcun Jerusalem ah cun va kalter hna i Peter le John kha kalter hna i Johan kha kalter hna i va kal law ti thanmi pa nan hmuh lai. Cu ti thanmi pa cu va zul law a luhnak inn ah khan va chim u ka hin zanriah Lanhtak zan ei kan duh tiah va chim law tiah ti tikah cuka ah cun Bawipa zanriah kha an va timhtuah i kan Bawipa le a zultu hna kha an ei hna. Lanhtak zanriah an ei cu ei lio cun mitsurhang le changreu changreu kha lak i hihi ka khuaimi ka pum a si, cun mitsurhang hi ka thletmi ka thisen a si tiah a ti i keimah philh lonak ca zongah run hmang zungzal law tiah a kan cahtakmi kha hika a Baibal ca i kan hmuh khawhmi ka hun relmi Baibal ca kha a si. Bawipa zanriah hi a sining in zoh tikah Sullam hi thukpi kaupi a ngei. Kaupi taktak ngeimi si. Cu chung in tuzing ka caan hin pahnih te vun char in cu pahnih te cu vun ruat ṭi hna usih tiah ka duh. Cucu zei a si ti ahcun biakam fehternak thisen si Bawi Jesuh nih a chimmi cu hi ding u biakam fehternak ca ka thlenmi thisen si tiah a timi biakam a fehternak thisen le cun Pathian he hawikom in din ei ṭinak Hi kong pahnih te hi tuzingka caan ah a bik in vun langhter ka duhmi cu a si. Biakam fehternak caah Bawi nih thisen a thletmi hi biakamnak an tuah tikah Baibal vawlei biakamnak vialte hi a hram cu Pathian sinah aa thawkmi a si ko. Hebrew biafang ah khin berit ti khi an hman i cucu zei a si cu ah i ah ti si ti chuak lak an i ah timi khi a sullam a ngeimi cu a si. Pathian nih hin minung hna khap a kan rak timh hi van le vawlei ser hlan a rak si cang. Korin kuat dal nih le Efesa dal khat, Timote kuat hnih pakhat le Peter kuat khat pakhat chungah kan hmuh. Van le vawlei a ser hlan in cu Pathian nih a rak timhmi cu minung hi duhthimnak a pek hna lai, an sual kho, an sual si cu ka khamh ṭhan hna lai ti hi kan theih hlan a rak suai cang a program si. Cu a program cu cu a program cu zeitindah Pathian nih a hun tlinter ti si ahcun Eden dum i an hun sual ah khan sualnak chung i minung a hun tlak tikah an sualnak cu an hun tlak taktak tikah cun zeitin a si ti Pathian nih a chim colhmi cu Genesis dal thum cang hlei nga a chim colhmi cu nu tefa nih a rul lu kha lamh lai ti kha Pathian nih a chim colh. Van le vawlei ser hna nih a rak ngeih cangmi a program kha a thanh colh. An sul a cang tikah kha nu tefa nih rul na lu an lamh lai seh na lu an lamh lai ti si. Lu lamh cu siangpahrang luchin chuh si. Satan in Satan in vawlei a pennak hi a lak lai cu pennak cu nu tefa nih a rak chuh ṭhan te lai ti kha a hmasa bik a chim. Cu cu Bible lei in cun a hmasa bik thawngṭha phuannak hi the first Evangelion an timi ka si i cucu a hmasa bik thawngṭha phuannak hi Genesis dal thum cang hlei nga hin kan hmuh khawhmi cu a si. I cu cu bantukin Pathian nih a phuanmi van le sangah nih a saduhthah cun Eden dum i a phuanmi kha Abraham tefa sin tlinter a timh. A timh a timh tikah zeitindah Abraham kha a auh i a thim i Abraham he biakamnak cu a tuah. Biakamnak cu an tuah. Cu thisen in biakamnak an tuah cang tikah hin thisen in biakamnak hi zeihmanh in ai ruah awk a ṭha ti lomi a zik a phanmi a biapi taktakmi dirhmun kha a sawh. I vawleicung miphun tampi zong nih hin thisen in biakamnak, thisen in i nawlnak ti bantuk hi kan thinlung chung um cio. Laimi zong aa thatmi hmanh thisen in aa kan i luat cu aa ngaithiam miphun kan si. Hi vialte zong a taktak ti si ahcun Pathian nih thisen in biakamnak a rak tuah dingmi a thinlung put kha ke amah muisam keng kan si caah kan zeimaw tein kan rak theihmi a si ve ko i cun Abraham le vawleicung i biakamnak vialte hi Abraham le Pathian biakamnak an rak tuahmi in a hung chuak chin lawng te si lai ti hi zumh cu um. Cucaah cun vawleicung mi vialte zong nih cu biakamnak cu an ngeih cio i tahchunhnak ah India ti bantuk, Tuluk ti bantuk, Africa, America ti bantuk le Canada hmun dangdang tampi hin biakamnak cu tuah cio kha a si. I thisen in biakamnak an tuah tikah hin thisen biakamnak an tuah tikah cun an tuahmi a zul lomi a hrawktu cu chiat tlung seh ti kha an i ti. An i lehrulh an i that ko ṭhan in cun keimah hi mi pakhat he biakamnak ka tuah i keimah nih ka zulh lo si ahcun keimah ka nupi cio le ka nu zong an thah ko lai. Cutluk cu an rak zulhmi a si. Mah chungkhar bak nih biakamnak a hrawktu bak a thah a si. Cutluk in an rak upatmi kha a si. Zeitindah biakamnak hi an rak tuah tawn ti si ahcun an zapei kha hika hin namte an rak i at i an i ahmi in cun an kut an i tlai i atu in cun ka hawi na si i na hawi ka si ve. Na sining kaa hrawm, na ṭhatnak aa hrawm, na chiatnak aa hrawm tikah an kut i tlai i cuticun biakamnak an tuah. I kut i tlaihnak hi menmen si lo. Kut an rak tlaihmi thisen ah bak in biakamnak an rak ngeihmi cu a si. Cun a cheukhat cu an zapei khan aa i mitsur hang chung an paih i cucun an din, an din i kan sining kan i hrawm lai ti kha an rak tuah. Cu si lo ahcun saram in thisen an rak luanter i cuticun pakhat le pakhat unau sinak kha an rak ser tawn. Kan Baibal ca chung ah hin a lang. Baibal ca chung ah hin thisen in biakamnak hi lam kua si phun kua step pakua um a chim dan khi. Cu ahcun a pakhatnak cu zeitin an tuah ti si cun angki an i thleng ti si. An angki an thleng i angki thlen timi cu sining i hrawm bak ka si sining kan i thleng tikah an angki chung tiang zong kan i thleng dih. Cun an taisawm zong an i thleng. Taisawm kha taisawm aa sawmmi si taisawm nih pe. A ruang cu taisawm cu raldohnak caah an hmanmi si. Na ral cu ka ral si ve ti a si. Na ral an do ti cu ka doh ve lai ti kha an taisawm an rak i thleng. Cun san an tuah tawnmi a pathum dat thumnak cu zeitindah an tuah ti cun sa kha tuu le meheh si ahcun a lai bak an cheu i a lai an cheumi kha hitihin an bawhter a keng a keng khan chitter. Keng keng khan chitter i cuka cu a laifang ah khan biakam biakamnak a tuahmi pahnih khan an dir i cu biakamnak tuahmi pahnih nih cun number 8 bantukin khin an keng khan chit sa cu sa cu an hmai ah pakhat kal ah pakhat a laifang ah cun number 8 bantukin khan pakhat nih hel pakhat nih hel ve an hmai tuah an i tong i cu cu an kun tlai. Kannih cu kan i khat cang, u le nau kan si cang i hawikom kan si cang i kan biakam kan hrawh cun hi kan cheumi sa bantukin kan cheu ve usih ti kan pum i cheu dih cikcek seh. Nangmah cungah zeitin zumh awk tlak loin ka um lai lo ti kha an vun i tim. Kutdong khan an sawh i a dot linak ah cun kutdong khan an sawh amah bantuk hi kan biakam kan doh cun siseh law an ti. Cun Bible ca chung ṭhiamṭhiam zong in kut zapei zong cu an i tlai i biakamnak zong cu an tuah ṭhiamṭhiam. Cun min in min zong an i thleng. Pathian zong Abraham biakamnak tuah tikah Abraham in Abraham aa thleng ko, Sarah in Sarah a thleng ko. An min an i thlen lo si le an min hnu lei khin pakhat khat an i bet. Cun cu pa in cun kan ngeihmi vialte zong kan i hrawm lai, chungkhar kan i zohkhenh piak lai, leiba zong kan i cham piak lai an i ti. Cun mitsur le changreu kha an ei ṭi i an i tu i a cheu cu thi zong kha caw in cuticun a dotretnak an tuah i a pakuanak ah cun a hmelchunhnak caah lungpon an tuah, thingkung hna zong kha an phun i cucu thisen in an theh i hihi kan biakam a si. Nang le kei cu aa pehtlai cangmi kan si ti kha an rak tuah tawnmi biakamnak cu a si. Pathian nih minung sin i a tuahmi biakamnak hi cu ṭha te kan zoh ṭhan tikah hin a tling ṭung fawnmi biakamnak kha tlolh loin a tlinter ṭung fawnmi a si. Cu ahcun a fiang khun in biakam thar nih a hun fianhmi cu zeitin a fianh ti si ahcun daya cikhe ti kha hmanmi cu cu zeidah a si ti ahcun dawtnak in tuahpiakmi le pekmi tu khi si kan kan biakam cu. Minung pahnih nih biakamnak an tuah tikah cun anmah pahnih kha zumh awk tlak lo a ṭha ti lo. Pakhat zong kha thih hlan lo zumh awk tlak ding a si. Hihi pa zong nih thih hlan lo zumh awk tlak ding a si. Nain Pathian he biakamnak an tuah tik bal ti ahcun Pathian nih hin zumh awk a tlak lomi minung kha ka biakam ning chung ka tlinter lai tiah a tuahmi tu a si. Cucu kan Pathian nih a tuahmi a biakam cu a si. A hmasa bik Abraham he biakamnak an tuah lio zongah hin a cheumi sa pawl kha an chiah i Abraham nih cun sa phunphun kha an cheu i cuka cun Abraham ti kan hel ding a si cang. Abraham le Pathian khan dir cu hel ding a si cang i Pathian nih theihmi cu pa hi zumh awk dah lo ti theih. Minung zumh awk an tlak lo Pathian nih a theih tuk cu a theihmi ka si. Cu tikah zan ang hel lio bakah Pathian nih meiphu tom le minmei tom in khan meiphu um le minmei tom in khan helnak cu a tuah i amah nih biakamnak kha a tuah i a tuahmi tu Abraham kha na cung a tling ko lai ti si. A tlinter i Abraham halmi cu Abraham nang cu a zumhtu zum ko ko tiah a chimhmi cu si. Abraham zong cu a zumh ve cu a zumh caah cun a zumhnak a dinnak a cohlan piak. Pathian le Abraham biakam an tuahnak cu Genesis dal 15 kan hmu i dal 15 chungah hin a zumhnak kha Pathian nih dinnak ah a cohlan piak e ti kha kan hmuhmi si. Abraham zumh awk a tlak lo Pathian nih a hngalh tuk. Biakamnak an tuah dal 15 si dal 16 bak ah Hagar he fa an hring ko. A nupi si lo mi fa an hring lai ti Pathian a hngalh ko cu. Dal 20 nak phan i dal 20 nak a phak tikah Abimelek siangpahrang ti Gerar siangpahrang Abimelek timi sin a phak tikah ka nupi ka nupi si lo ka far si tiah a nupi mit a hlawt lai Pathian a hngalh ko nain Pathian nih biakamnak a tuah bak. A ruang cu Pathian nih a tuahmi biakamnak cu Abraham hi a tling lo ti theih ko cu a theih ko mi pa kha hi biakamnak hi ka tlinter lai i a zumh tu zum kho lo tiah a hun fialnak zong kha a si kha hi ka hin kan hmuh khawhmi cu si. Abraham hi zumhnak lei ah pa can taktak dirhmun a dir kan timi hi Pathian ca zumh a tlak tuk caah a si lo. Zumh a tlakmi Pathian a zumh caah a si. Kan Pathian zumhtlak a si kha a rak hngalh i aa hngatchan ngam caah a si. Amah nih a zumh khawh tuk caah le amah nih khan Pathian caah a fel tuk caah a si hrimhrim lo. A fel hrimhrim lo. Abraham nunnak kan zoh ah Pathian mifa vialte nunnak kan zoh tikah a fel taktak mi a um. Khohmanh um lo. Nain Pathian nih cucu a hngalh ciami a si. Cu bantuk a tling lomi zong cungah cun ka biakam hi van le saran ka tuahmi hi nan cung ka tlinter bak ka tlinter lai ti hi biakam hi rak tuah. Bawi Jesuh zong nih cucu hmanung bik zan riah lei khan a chimmi hna cu hihi biakam thar fehtertu thisen a thletmi si tiah a ti. Cu biakam thar a fehtertu thisen a thlet tik zong hin Bawi Jesuh Khrih hin a zultu pawl hi a zultu pawl hi zumh tlak lo kha theih tuk ve ko. Anmah cung in pakhat nih a rawi lai hi theih. An ei pa zong a chim. Ka fa i aa dawh ve mi pa nih na ka rawi lai hi a chim khawh. Cun cu lawng zong si lo. Amah kha amah Bawi Jesuh bak kha kaan dawt bik tiah a timi pa nih khan ar khuan hlan ah voi thum a dawt lai zong a theih ko. Peter hmanh a thei lo cu Bawipa na kal nak kal lai i thihnak zong ka thi ve lai ti a timi pa nih khan ar khuan hlan ah voi thum a dawt lai ding a theih ko. Nain Bawi Jesuh nih biakamnak hi tlolh lo tein a rak tuah. Hi hi biakam thar fehternak ah thisen ka luantermi cu si tiah tinak kha kan hmuh khawhmi cu si. Cucucu zumtu hna kan nun cu a si. Tahchunhnak khat vun chim rih si ahcun zei bantuk dah a si ti ahcun Pathian dawtnak le Pathian dawtnak a hngalmi, Pathian dawtnak a pimmi le Pathian dawtnak a hngalmi a hlei cu chunmi hna pakhat a chang ngai te ka ruahmi cu zei a si ti ahcun Peter le Johan an cu chun an si. Peter nih cun Bawipa kan dawt zei paoh a ti ar khuan hlan ah voi thum bak a hlawt. Nan Johan cu Bawipa zan ei lio zong orhlei kam te a ṭhu i Bawipa nih a dawtmi zultu si i Pathian dawtnak cu an aa hngatchanmi pa a si. Cu pa cu an an tliktak dih lio zong khan vailam hram tiang a zultu kha dawtmi zultu si. Cucu mi tampi zong cu cu si. Pathian biakamnak tuahmi cu mah bantuk cu si. Pathian hi zeitluk dah a tlamtling lomi hna, a sualmi hna cungah biakam a tlinter ti kha kan hmuh khawhmi cu a si. Mi tampi zong hi Pathian caah zumh awk kan i tim tuk, chat kan i tim tuk i Peter bantuk in khan kan i tim tikah zei si kan ṭha kho lo i kan pil chin. Kan pil chin lengmang. Kan ṭha lo, kan ṭhat lonak nih ṭhatnak chuahter hlei ti lo i zeihmanh a hlei lo ti pil kan hmu. Na belte in hika Pathian dawtnak a hmanmi Johan nih khan cun a zam lio an tlaih a zam zong a zum ṭhan zungzal i vailam thum kha a zumh ti kha kan hmuh khawh a si. Hi caah cun zumhnak a nulepa hna zong hi a ṭha tukmi si lo, Pathian a ṭhat a hngalmi tu a si. Pathian a bochan ngammi tu hi an rak si. Hi kha cucu kan hmuh khawhmi cu kan hmuh khawhmi cu a si. An tak ti si ahcun kannih hi Minung kanmah thamtham ahcun bochan awk hi zeihmanh a um ṭung lo. I kan thlarau nunnak zong hin taktak si ahcun hohmanh nih aa porhlaw kho ding kan um lo. Midang dan ka ṭha deuh ti zong i chim tuk ding a si lo. A ruang cu kan ṭhatnak nih a hluh lo ti kan philh lo ding si. I khamh kan si zong hi kan zumh khawh tuk ca zong a si lo. Kan zumhnak a feh ca zong a si lo. Kan zumhmi Pathian bochan awk tlak ca a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. I cucu hika i Pathian nih min chimmi biakamnak chung i langhtermi cu si. I zumhfeh thamtham ahcun Islam pawl khi kan tluk hna lo. An i bochan i chan bak zeihmanh ṭih lo te bak in zeihmanh ṭih lo te in sam ngam zumhnak cun kan tei. Nain zumhmi Pathian kha bochan awk tlak lo tikah khamh si hlei ṭung lo. Cucu si kan cu kan zumh khawh ca zong ah si loin kan zumhmi ca tu si. Cu bantuk biakamnak cu Bawi cu khan a tlintermi cu a si. I Bawipa caan nih ei lio ah hin a timi hna cu keimah philhlonak ca hin run hmang zungzal u ti kha a kan cahtak. I cu kan cahtak tikah cu tluk i a sunglawimi cu tluk i a sunglawimi Bawipa Zaniah cu a cheukhat nih khan min phunphun in auh a si. A min hmanh kha auh kan i dang cio. A sullam a tam tuk ca hin a sullam a chat ca hin kan auh cio lai ti kha cucu auh cio si. Cheukhat nih cun ordinance an ti. Ordinance timi cu Bawi Jesuh Khrih na kan cahtak caah kan tuah ṭhanmi nawl kan zul ti a langhnak khi a si. Run hmang u an timi kha kan zulhnak si an ti. A cheukhat nih cun Eucharist an ti. Cu Eucharist cu zei a si ti ahcun lunglawmh biachimnak Bawi Jesuh le a zultu pawl kha an ei dih bang khan lunglawmhnak bia an chim i cu an chim dih khan Olive tlang an kai thlang sa Bawi Jesuh Khrih an tlaih lai aa theih ko. Tuzan le tuzan in ka tlaih lai ti zong aa theih ko lai ti Pathian thangchiat ka ngol ve lo. Cu ngol lo i a rak kainak kha cu hmelchunh i Eucharist an ti. Kan nih kan cun a dawtnak tu kan hngalh ṭhannak le cu bantukin zumh awk a tlak lomi le zumh awk a tlakmi Pathian kan lakah biakamnak a tlintertu sinak tu kha cuti cu ka hin Eucharist tiah a cheukhat nih cun an tinak zong hi a si. Cun micheu cu sacrament ti zong an auh i cu sacrament ti an auh tikah zei le si tiah cun khatluk i zumh awk tlak ve Pathian si kan cu zeitluk kan thit zong zumh awk cu kan tlak lai lo nak tein Pathian cu kan hmu ve lai ti ruah bak in khan a dang le thleidan mi kan si a biakam ruang kan cu thianmi kan si. Cu thianmi nih cun Pathian ca ral kan do ve lai tiah Rom ralkap nih Caesar ca i khi biakamnak an tuahmi kha cu an tuahmi hmelchunh in cun a sacrament te cheukhat nih aumi cu a si. I kan ṭha ko zumtu i ṭhat kan zuam ko nain zumh awk kan tlak cu kan biakam thling cu ruat hau si. Pathian nih hin dawtnak le a rin ruang in run tuahmi cu a si. Cucu a pakhatnak ah langhter ka duhmi cu si. I thisen in a fehtermi biakamnak cu hika hin kan hmuh khawhmi cu a si. Cun Pathian he hawikom in din ei ṭinak kong hi a pahnihnak ah van chim ka duh. Bawi Jesuh nih a chimmi hna cun ei lio ahcun hitin a ti, Hihi kan chimh hna, ka Pa pennak chungah nanmah he a thar in ka din ṭhan hlan tiang hi mitsurhang hi ka ding ti lai lo, tiah a ti hna. Cucu zeidah si ti cu Pathian nih hin minung cu amah he aa hawikom ding in sermi kan si. Kan Bible ca zong in Genesis in thlam te kan zoh tikah Pathian nih hawikom ding i a kan kawlnak lawng te a si ko. Hi cu chungah cun Pathian he hawikomnak ah hin tel lo awk a ṭha lomi cu amah he a din ei ṭi a si. Ro ei ṭi veikhat i ro ei din ei ṭi hi a si. Eden dum ah Pathian nih a rak ser hna i sualnak a luh hlan ah khan Adam le Evi cu einak ei awk phunphun a rak pek hna i cu ei awk vialte cu chiaṭha thleidannak dah ti lo cu ei khawh dih. An ei khawh tikah Pathian mithmai ka an ei i an eimi vialte kha Pathian hmai ka an ei ṭi si, Pathian an ei ṭi si. Adam le Evi hi Pathian ah hawikommi chungah hitin ei ṭi ah zungzal. Cucu Eden hnu ah hin an rak ei ṭi ti kha kan hmuh. Cucu an hnu ah sualnak a hung lut i cu sualnak a tlak hnu zong ah cun chiatnak a phan i cu hnu zong ah cun Israel miphun hna kha a hun thim ṭhan hna. Abraham hmanh a hun thim ṭhan hna tikah cu Abraham mang i a thimmi miphun hna sin zong ah cun Pathian nih a ei ṭi zungzal mi a si. Cucu Exodus le dan li ah kan hmuhmi cu zeitin a si ti ahcun Egypt in Canaan an kal lio ah khan Moses le Aaron le Nadab le Abihu le Israel mi hruaitu 70 kha tlang cung Pathian nih a auh hna i cuticun a ke toi ah khan lungvar phahmi an hmuh i cuka hmun ah cun Pathian ceu kha an hmuh. Cu ceu hmuh tikah Pathian ceu hmuhnak khan an khi Judah mi an hmuhnak cu Pathian ceu hmuh cu kan thi lai ti an ruat. Thi lo tein mi Pathian timi khan cuka ah cun an ting an ei ṭi e ti kha an hmuh khawhmi cu a si. Cun hruaitu pawl 70 lawng kha si lo, an miphun hoih hrimhrim in hin Deuteronomy 14 chungah zeitin a ti ti si ahcun Pathian nih timi cu Bawipa nan Pathian kha ṭih awk nan hngalh zungzal nakhnga nan rawl chungin siseh, nan mitsurhang chungin siseh, nan chiti chungin siseh, chiarang chiakhat le nan saṭil run chung le nan tuurun chungin fater hna cu Bawipa nan Pathian hmaiah a min umnak ding i a thimmi a thim hngami hmun ah cun nan ei lai. Cuka ah cun Bawipa nan Pathian hmaiah nan ei hna lai i nan i lawm lai, nanmah le nan innchungkhar hna he, tiah a ti. Israel mi vialte hna zong a miphun pe thimnak ti hin an i hawikom i a miphun a si langhnak cu amah he an din an ei ṭi hi a si. Pathian nih a kan komhnak le a kan kawlnak ah hin amah hmaiah zang le i hrawm le ei ṭi hi aa tel zungzal ti kha kan hmuh khawh mi cu a si. Israel mi pawl nih cuti an rak ei i Sinai tlang cung in ei mi le cun mi vialte nih these rawl in rak ei mi nih kan Eden dum ka hun langhter ṭhan i Pathian nih hmunkhat in rak ei ṭi a langhter ṭhan i kan i Bawipa zat kan hun hman ti ve hin cun cu vialte man ka lo. I sualnak zongah biakam hlun chungah cun voikhat a zalak ti um kho lo i voikhat i zalak Pathian nih atu a cang hnuah mithiang in cohlan mi hna he Pathian nih voikhat te a ei ṭimi kha cucu a sunglawi tukmi Bawipa zanriah hman si. Atu lawng zong si lo a ti rihmi cu Pathian pennak chung zong kan ei ṭi ṭhan hna lai e tiah an ti. Atu ah hin Bawipa zanriah kan ei hna i kan hmang hna i hi tak si ahcun Eden duhnak thawk cangmi si. Eden duhnak thawk i duhsah tein ra Israel mi hna nih Pathian han din an ei ṭi. Cun atu ahcun zumtu hna kan sinah hin cucu a hung phan i Pathian he kan din kan ei ṭimi kha a si. Cucaah cun cheukhat nih cun communion kan auh. Communion timi cu hawikomhnak, Pathian he kan i hawikomhnak, kan ei ṭinak zanriah, Pathian he kan kawl a kan hmuh ṭhannak a tlinnak zanriah a si ti kha cucaah cun communion ti kha an hun an hun an hun timi cu a si. Jesuh nih run hmang zungzal u tiah a ti tikah hin a zultu pawl hna nih pehzulh tein an hman i cu pehzulh tein hmannak zongah cun Bawi Jesuh Khrih nih a cahtak hna cu zei a si tiah cun pumsa in cun kan umpi ti hna lai lo na tein hi nan hman fate hi tuni nan hman ning bantuk thinlung put ruahnak in an hman zungzal lai ti a si. Hi Bawipa caan an hman fatin te hi Bawi an Bawipa nih a pum bak in a rak pek hna kha an philh lo i cu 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 thlarau an Bawipa um lio i an thlarau te kha cu cu an pi ko hna. Cucaah cun kan nih zumtu nih Bawi Jesuh Khrih kan pek bantuk kan tuah tikah hin zeidah si tiah cun thlarau cu kan umpi zungzal le kan chung a umpi zungzal nak a hlei in Bawipa Jesuh kan hman tikah kan umpi ti kan philh lai. Cu tluk a biapimi a kan cahtakmi a kan cahtakmi cu kan cahtakmi cu a si. Kan Pathian Bawi Jesuh Khrih nih an a si herh kan cahtakmi cu pahnih lawnglawng he um ko i cu cun tipil innak le Bawipa zanriah hmannak hi si. Tipil innak cu kum khat kan nun chungah voikhat voikhat tuah leng tuah ding si ti lo, voikhat kan tuah a za. Cucu zumtu kan sinak a lang. Cun cu dih in cu zeidah a si ti ahcun amah he aa pehtlaimi a mibu kan sinak a langhtertu cu zeidah a si ti lo, pehzul tein a caan a rem fatin te Bawipa zanriah kan hmanmi a si. Hi caah cun hihi sullam ngei tein tuni ca zongah tuni ca zongah sawm ka duh hna. Hi kan hmanmi kan hman tawn caan khat le khat kan hman tawn mi te a cheukhat cu kum khat le khat na zong hmang mi an um. Jehovah Witness kan hawi lio na nih cun Monday Thursday lawng kan hman zan ah worship in a pek zan lawng an hman. Reform pawl cun zarkhat ah voi li ti bantuk lawng an hman. Cun RC nih cu zarh tin an hman hei ti bantuk zarkhat ah voi hnih hmangmi zong um i tin hi zarh khat ah voi khat deuh hmangmi kan si. Cu bantuk i kan hman fatin te ah hin Zumh awk a tlak lomi hna kan cungah Pathian nih a biakam a tlinter i amah a zumh awk a tlak kha kan hngalh ṭhannak kha si. Bawi Jesuh a timi cu zumh awk a tlak lo a hngalh tuk ko i hngal te hna seh ti bal kan duhmi cu amah lei zumh awk a tlakmi cu rak hngal ve hna seh ti kan duh. Cucu keimah philh lonak ca nan tlung lai ti kha a kan cah takmi cu a si. Cucaah cun kan hman ti hin thisen in fehtermi biakam a si ti kha cucu kan philh lai lo i hawikomhnak a chuahtertu Pathian nih a hawikomhtertu zanriah zong a si. Cun cu lawng zong si loin changreu pakhat khuai ei mi kan si, mitsur hang zong hlai pakhat a chuakmi a dingmi kan si caah hin zumtu vialte pumkhat kan si. Cucu zong cu a ṭhanter ding si. Cu bantukin man ngan le sullam ngei tein hin Bawipa zan le kan hman tik te hi man khawh i zuam zan hna selaw hi a sullam te hi thlau lo ding kalpi hna usih ti kha sawm kan duh hna. Thei ngai tu vialte Pathian nih tluan chuah ko hna seh.